hali dibi. Hello everyone, to aji to moi grasshopper laga recipe loi kena ahi ase, aro aji laga video to bishi interest hobole ase, apni khan sob last tak sai di thakibi. Hoile bi sapha kuribole to bishi time lage. To etia tak bi sapha kura khotom hua nai. Etu to sob sapha kurise de, aro bi etia bi bishi ase. Etu tai la wings ase, etu enaka phelai dibo. Aro la matha te enaka olai le to yate paikhana thaki ase. To moikhan etu paikhana to phelai kena la thing bi yate chotu wala to enaka phelai de. Enaka phelai de. To guys, etia grasshopper to sob sapha kuri loise. Etia bhal para sapha kuri loise aro moikhan etia pakabole ase. Etia morcha cholabo. Induction te para cholai lobo de. Pura cholai loise de. Aro moi etia olai lobo. To guys, sob ready kuri loise. Yate morcha aro etu to atu ase. Aro yate grasshopper, aro yate bamboo shoot na. Tai laga pani, tai la etu bamboo shoot la pani olop hali kena pakabole ase. Hali dibi. Hoi jabo pani tu. Moikhan etia bahar te jui kuri kena ase, yate para pakabole ase de. Etu pani toh sob sukibole dibo de bhal para na. Sabji toh etia pani toh bhal para suki jaise. Toh moikhan etia toh fry kuribole ase. Morcha, etu nimok khan hali kena pakai le toh tai la taste toh bitor te jai jai na. Etu piche te eneka fry kuri kena olop dry hobole dibo, dry fry kuribo etu toh. Moi laga husband para moike help kuri ase aji toh. Toh etia toh hoi jaise, eman bhal para fry kuri loise. Aji moi la video yate para end kuribo. Aro grasshopper toh ekdum taste para banabole parishe de. Thank you everyone. Bye bye guys. Etu laga full video bi upload kuri kena ase, etu karne ekbar check kuri kena sai dibi de koi kena request kuri ase. Thank you everyone. Ekta ase. Aro yate bi ase. Aro.